Le couteau trancha l'air comme un cri étouffé, effleurant la peau de mon poignet sans la blesser, mais laissant une trace invisible qui brûlait déjà. Pourquoi, Marine? Pourquoi refuses-tu de voir ce que tu es? Hurla Maëlle. Ses yeux noirs comme la nuit barcelonaise, emplis de larmes qui n'étaient plus seulement les siennes. Dans le silence qui suivit, le vent de la Rambla porta jusqu'à moi l'écho d'une voix paternelle, lointaine et brisée. Ma fille, j'ai aimé un homme toute ma vie. Et cela m'a détruit. Je m'appelle Marine. Et ce soir-là, sous les lumières tremblantes des guirlandes de Noël qui ornaient les rues étroites de Barcelone, mon monde s'effondra en un instant. J'avais 25 ans. Un appartement minuscule dans le quartier gothique. Un travail de traductrice pour des romans français que j'adorais. Et Maëlle. Maëlle. Cette tempête brune qui avait balayé ma vie 2 ans plus tôt. Nous nous étions rencontrés lors d'une exposition sur Picasso au musée d'art moderne. Où elle, étudiante en beaux-arts, esquissait des nus avec une audace qui me faisait rougir. Ses doigts tachés de fusain avaient effleuré les miens par accident. Et ce fut comme si le monde entier s'était teinté de ses couleurs vives, vermillon de passion, indigo de mystère. Mais ce soir-là, tout bascula. Nous rentrions d'un dîner arrosé de sangria dans une taverne cachée du Born, riant de nos souvenirs ces escapades à la plage de la Barceloneta, où elle me dessinait nue sous le soleil, ou nos nuits à danser le flamenco dans des bars enfumés, nos corps se frôlant dans une danse interdite que je refusais encore d'admettre. Marine. Arrête de te mentir, avait-elle murmuré en chemin, sa main serrant la mienne un peu trop fort. Ce que nous vivons, ce n'est pas juste de l'amitié. C'est plus. J'avais ri. Nerveuse. Repoussant son aveu d'un baiser fraternel sur la joue. Ne dis pas de bêtises, Maëlle. Tu sais bien que je ne suis pas comme ça. De retour chez moi. La porte à peine fermée. Elle avait explosé. Le couteau, un vulgaire couteau de cuisine que j'avais saisi pour couper du pain, était devenu le symbole de ma lâcheté. Elle ne voulait pas me blesser, c'était moi qui me blessais. Jour après jour. En niant l'évidence. Regarde-toi. Regarde-nous, cria-t-elle, arrachant le foulard qui couvrait mes épaules, révélant les marques de ses lèvres sur ma clavicule. Souvenir d'une nuit où l'alcool avait effacé mes barrières. Je lâchai l'arme, tremblante, et m'effondrai sur le sol carrelé, les murs ocres de l'appartement se refermant comme une prison. C'est alors que le téléphone sonna. Un numéro français. Inconnu. Ma voix, rauque d'émotion, répondit « Allô ?» Et la voix de mon père, que je n'avais pas entendue depuis des mois, brisa le silence. « Marine. Ma chérie. Il faut que je te dise la vérité. Ta mère n'est pas morte d'un accident. C'est moi qui l'ai tuée. Par mon silence. J'ai aimé un autre homme. Et cela nous a tous détruits. » Le monde s'arrêta. Maëlle, agenouillée près de moi, posa sa tête sur mon épaule, ignorant tout, mais sentant le tremblement qui me secouait. Barcelone, avec ses rues labyrinthiques et ses secrets enfouis sous les pavés, devint le théâtre d'une révélation qui allait nous lier, Maëlle et moi, dans un tourbillon de douleur et de désir. Les jours suivants furent un brouillard. Mon père, Henri, un ancien professeur de littérature à Toulouse, avait fui en Espagne 10 ans plus tôt, après la mort de ma mère. Officiellement, c'était pour se rapprocher de ses racines occitanes, mais je n'avais jamais compris pourquoi il avait choisi cette côte ensoleillée. Loin de tout. Il vivait désormais à Sitges, une petite ville balnéaire à 1 heure de train de Barcelone,
Connu pour sa tolérance envers les âmes errantes gays. Artiste. Exilé. J'avais visité son appartement une fois. Un 2 pièces surplombant la mer. Rempli de livres jaunis et de toiles inachevées qu'il peignait pour tromper l'ennui. Ton père est un homme brisé, m'avait dit ma tante un jour. Mais je n'avais pas écouté. Maintenant, ces mots résonnaient en moi comme un refrain obsédant. J'avais aimé un homme. Cela nous a détruits. Était-ce une confession d'homosexualité refoulée? Une liaison adultère? Je pris le premier train pour Sitges, laissant Maël endormi sur mon canapé, son corps chaud contre le mien dans un sommeil que je n'osais plus qualifier d'innocent. Le trajet en train, le long de la côte catalane, fut une torture, les vagues turquoises se brisant sur les rochers semblaient m'appeler, m'invitant à plonger dans l'inconnu, comme si la mer elle-même gardait les secrets de mon père. Il m'attendait sur le quai, vieilli de 10 ans en quelques jours. Ses cheveux gris, autrefois impeccables, étaient en désordre, ses yeux bleus, héritage familial, étaient cernés de noir. Marine, murmura-t-il en m'embrassant sur les 2 joues, son parfum de lavande et de tabac me ramenant à l'enfance. Nous marchâmes en silence jusqu'à chez lui. Le soleil de midi écrasant nos épaules. Sitges bruissait de vie, des couples enlacés sur les promenades. Des artistes vendant leurs œuvres sous les palmiers. Une fête gaie lointaine dont les rires filtraient comme une moquerie. À peine installé sur sa terrasse, un verre de cava à la main, il parla. Ta mère, Élise. Elle était tout pour moi. Mais j'ai toujours su que quelque chose manquait. Sa voix se brisa. Il raconta, une jeunesse à Paris, des amitiés ambiguës avec des poètes maudits, un mariage hâtif pour rentrer dans le rang. Puis, à Toulouse, la rencontre avec Laurent, un collègue professeur, un homme aux épaules larges et au rire contagieux. C'était innocent au début. Des discussions tardives sur Baudelaire, des vers partagés. Mais un soir, après une conférence, il m'a embrassé. Et je n'ai pas reculé. La liaison dura 5 ans. Clandestine. Dévorante. Ma mère suspecta. Souffrit en silence. Se réfugiant dans l'alcool. Le soir de l'accident, elle rentrait d'une soirée où elle avait bu. Elle savait pour Laurent. Elle m'avait confronté des semaines plus tôt. Et je lui avais menti. Sa voiture a dérapé sur la route glissante. J'aurais dû être là. Les larmes coulaient sur ses joues ridées. J'ai fui ici. Marine. Pour expier. Mais Sitges m'a guéri. D'une certaine façon. J'ai rencontré d'autres hommes. J'ai assumé qui j'étais. Trop tard pour elle. Pour toi. Je l'écoutais. Le cœur serré. Voyant en lui non plus le père distant, mais un homme piégé par ses propres chaînes. Et moi, demandai-je enfin. La voix tremblante. Pourquoi me dire ça maintenant? Il posa sa main sur la mienne. Parce que j'ai vu tes photos sur les réseaux. Avec cette fille. Maëlle. Vos regards. Ils me rappellent les miens. Autrefois. Ne fais pas mes erreurs. Ma fille. Aime qui tu aimes. Sans peur. Le retour à Barcelone fut un ouragan intérieur. Maëlle m'attendait. Anxieuse. Un bouquet de jasmin à la main, ses fleurs préférées. Celles qu'elle cueillait lors de nos promenades au parc de la Ciutadella. Où étais-tu? J'ai eu peur. Elle s'interrompit en voyant mes yeux rougis. Je m'effondrai dans ses bras. Et pour la première fois, je ne résistais pas. Nos lèvres se trouvèrent. Hésitantes d'abord,
puis fiévreuse. Comme si toutes les tempêtes accumulées se déchaînaient enfin. Je t'aime. Maël, murmurai-je contre sa peau. Pardonne-moi d'avoir eu peur. Les semaines suivantes furent un rêve éveillé. Nous explorâmes Barcelone comme des amantes assumées, dîner aux chandelles dans des bodegas secrètes. Où le vin rouge nous faisait rire aux éclats, nuit passée à faire l'amour sur les toits. Sous un ciel étoilé qui semblait nous bénir, voyage spontané à Montserrat. Où les montagnes nous enveloppaient d'un silence complice. Maël, avec son talent d'artiste, me peignait en secret, des portraits où mes yeux verts brillaient d'une lumière nouvelle. Libérée. Tu es ma muse. Marine, disait-elle. Ses doigts traçant des lignes sur ma peau nue. Et je suis ta toile vierge. Mon père nous invita à Sitges un week-end. Timide. Je lui présentai Maël comme ma compagne. Il l'embrassa chaleureusement. Et ensemble, nous déambulâmes sur la plage, parlant de tout et de rien. Laurent, l'ancien amant, était mort d'un cancer 2 ans plus tôt, mais Henri avait trouvé la paix dans une communauté d'artistes queer. L'Espagne m'a sauvé, confia-t-il à Maël. Ici, l'amour n'est pas un crime. Pour la première fois, je vis mon père sourire vraiment. Et cela guérit une part de moi que je croyais perdue. Pourtant, le destin, cruel comme dans les tragédies de Racine, réservait ses coups. Un soir, alors que nous rentrions d'une soirée dans un club lesbien du Raval, vibrant de musique techno et de corps enlacés, mon téléphone vibra. Un message de ma tante, ton père a fait une tentative. Il est à l'hôpital de Barcelone. Viens vite. Le monde s'effondra à nouveau. Nous fonçâmes à travers les rues pluvieuses. Maël conduisant comme une furie. Ses mains crispées sur le volant. À l'hôpital. Sous les néons froids. Henri gisait pâle. Un tube dans le bras. J'ai revu des photos d'Élise, murmura-t-il faiblement. Le remords. Il me ronge encore. Maël, intuitive, prit sa main. Monsieur, l'amour n'efface pas le passé, mais il le transforme. Marine et moi, nous luttons aussi. Laissez-nous vous aider. Ces mots, simples, touchèrent mon père au plus profond. Il pleura. Et nous avec lui. Dans cette chambre anonyme qui devint, pour un instant, un sanctuaire. La convalescence de mon père fut un pont fragile entre nos mondes brisés. Il quitta l'hôpital pour un centre de repos à Sitges, où des thérapeutes spécialisés en deuil et en identité sexuelle l'accompagnaient. Maël et moi, nous alternions les visites, emportant des livres de Proust à la recherche du temps perdu, ironiquement et des croquis qu'elle réalisait sur place, capturant la lumière dorée de la mer sur son visage apaisé. Il guérit. Marine, me disait-elle lors de nos promenades sur la plage, nos pieds nus s'enfonçant dans le sable tiède. Et toi aussi. Mais la guérison n'est jamais linéaire. Surtout quand les ombres du passé ressurgissent. Un après-midi. Alors que je triais les affaires de mon père dans son appartement, je tombais sur une boîte en bois sculptée, cachée sous son lit. À l'intérieur, des lettres jaunies, adressées à Laurent, écrites d'une main tremblante. Mon amour, chaque jour sans toi est une trahison envers Élise, envers moi-même. Mais je ne peux renoncer à cette flamme qui nous consume. Mon cœur se serra. Ces mots, si intimes, si français dans leur lyrisme tourmenté, reflétaient le chaos que je vivais avec Maël, un amour qui défiait les normes, qui blessait par sa seule existence. Je n'aurais pas dû les lire. Mais la curiosité, ce serpent biblique,
me dévora. Une lettre en particulier me frappa, datée de l'année de ma naissance. Laurent. Élise m'a donné une fille. Marine. Elle est le fruit de notre union forcée, mais aussi de mon mensonge. Comment pourrais-je un jour lui dire que son père n'est pas l'homme qu'il prétend être? Des larmes brouillèrent l'encre. Étais-je, moi aussi, un mensonge? Un accident né d'un mariage de façade? Ce soir-là, de retour à Barcelone, je confrontai Maëlle. Nous étions dans notre nouveau appartement, j'avais enfin osé emménager avec elle. Dans un loft lumineux du Poblenou, avec vue sur la mer. Et si tout cela n'était qu'une illusion, lâchai-je les lettres froissées dans ma main. Mon père a menti à ma mère? À moi? Et si notre amour n'était qu'une réaction à son secret? Une façon de réparer ce qui est brisé? Maëlle pâlit. Ses yeux s'assombrissant comme un ciel d'orage. Marine. Arrête. Tu me fais mal. Mais je continuai. Les mots jaillissant comme un poison, tu es si libre? Si assumé. Moi. Je suis comme lui, une ombre? Une imposture. La dispute éclata. Violente. Dans la cuisine baignée par le coucher de soleil. Verre brisé. Accusations lancées comme des flèches. Tu m'aimes vraiment? Ou c'est juste la pitié pour la fille du cocu, hurlai-je, regrettant aussitôt. Maëlle recula. Blessée au vif. La pitié? C'est toi qui me prends pour un pansement sur tes plaies familiales. J'ai attendu 2 ans que tu me vois. Vraiment. Et maintenant? Tu doutes? Elle attrapa son manteau, ses clés, et claqua la porte. Le silence qui suivit fut assourdissant, seulement ponctué par le bruit lointain des vagues. Je passai la nuit seule, errant dans les rues du Poblenou, où les graffitis colorés semblaient se moquer de ma détresse. Les néons des bars gays clignotaient comme des invitations moqueuses. Viens. Assume-toi. Je m'assis sur un banc face à la mer, le vent salé fouettant mes larmes. Était-ce cela? L'amour? Une danse sur le fil du rasoir? Entre extase et abîme? Les mots de mon père revenaient, aime sans peur. Mais la peur était en moi. Ancrée comme les racines d'un olivier centenaire. Le lendemain, Maëlle ne revint pas. Son téléphone sonnait dans le vide. Paniquée. Je contactai ses amis artistes, elle avait fui à Madrid. Pour une exposition improvisée? Prétextant un besoin d'air. Donne-lui du temps, me conseilla son amie Sophia. Une sculptrice au dreadlock rasta. Maëlle est comme un feu d'artifice, elle explose. Puis elle illumine tout. Mais le temps était mon ennemi. Chaque heure sans elle creusait un vide. Un écho de la solitude de mon père. Je décidai alors de plonger dans le passé, pour mieux affronter l'avenir. Je pris le train pour Toulouse. Seul. Avec la boîte de lettres comme un talisman douloureux. La ville rose. Avec ses briques chaudes et ses places ombragées. M'accueillit comme une vieille amie. Je visitai la maison familiale. Vendue depuis. Mais encore hantée par les fantômes. Ma tante, veuve et bourrue, me reçut avec un café serré. Ton père. Il a toujours été différent, avoua-t-elle enfin. Après des heures de silence. Élise le savait. Elle l'aimait assez pour le supporter. Mais le cancer l'a emporté. Pas l'accident. Il s'est senti coupable pour rien. Le cancer. Pas un accident. Mon père avait porté ce mensonge comme une croix, amplifiant sa culpabilité. Il t'aime, Marine. Et il voulait te libérer. Pas t'enchaîner.
Ces mots de ma tante allumèrent une étincelle en moi. Libérée. C'était cela? L'héritage de mon père, non la honte, mais la courage de briser les chaînes. De retour en Espagne, je rendis visite à Henri. Il était plus fort, marchant sur la plage avec une canne, le regard tourné vers l'horizon. J'ai lu tes lettres, avouai-je. La voix basse. Il ne se fâcha pas, il sourit. Triste. Laurent était ma vérité. Ta mère. Mon devoir. Toi. Mon miracle. Nous parlâmes des heures. De l'amour fluide. Des normes rigides de la société française des années 80. L'Espagne m'a appris la tolérance, dit-il. Et toi? Maël? Je lui racontai la dispute. Ma peur. Va la chercher, me conseilla-t-il. L'amour vrai ne fuit pas, il affronte. Ce soir-là, je réservai un billet pour Madrid. Le train express, filant à travers les plaines castillanes, était un miroir de mon âme, rapide, incertain, chargé d'espoir. Madrid m'accueillit dans sa frénésie, le Prado regorgeant de chefs-d'œuvre, les fontaines de la Plaza Mayor scintillant sous la lune. L'exposition de Maël se tenait dans une galerie du quartier des Lettres. Un espace minimaliste aux murs blancs. Je la vis de loin, en train d'expliquer un tableau à un groupe, ses cheveux noirs relevés en chignon désordonné, sa robe rouge moulant ses courbes avec une élégance naturelle. Le tableau en question? Moi. Un portrait abstrait, où mes traits se fondaient dans des vagues de bleu et de vert, symbolisant nos tempêtes intimes. C'est l'amour qui libère, disait-elle à la foule. Sa voix assurée masquant une fragilité que je devinais. Après la vernissage, je l'attendis dans la ruelle adjacente, le cœur battant. Elle sortit. Seule. Un cigare allumé aux lèvres vis rares qu'elle s'autorisait en cas de stress. Maël, appelai-je doucement. Elle se figea. Puis se tourna. Ses yeux bruns s'écarquillant. Marine. Qu'est-ce que tu fais ici? Je m'approchai. Les mains tremblantes. Je viens réparer ce que j'ai brisé. Ces lettres. Elles m'ont montré que l'amour n'est pas une prison. C'est une clé. Nous parlâmes jusqu'à l'aube. Assises sur un banc près du retiro. Les feuilles automnales craquant sous nos pieds. Je lui confiai tout, le mensonge de mon père. Ma peur d'être comme lui. Ma révélation à Toulouse. Je t'aime. Maël. Pas par pitié. Pas par réaction. Parce que tu es ma lumière dans ce chaos. Elle pleura, riant à travers ses larmes, et m'embrassa avec une tendresse infinie. Idiote. J'ai peint cela pour te le dire. Je n'ai jamais douté, c'est toi qui doutais pour nous deux. Nous rentrâmes à Barcelone ensemble. Plus fortes. Enlacées dans le wagon-lit. Nos corps se reconnaissant comme des âmes sœurs. Mais le destin, encore une fois, testa notre lien. Quelques semaines plus tard, Henri nous appela, une opportunité de réhabilitation. Un groupe de parole à Paris pour les veufs LGBTQ+. Venez avec moi, proposa-t-il. Affrontons le passé ensemble. Paris fut un bain de jouvence et de douleur. La ville lumière, avec ses boulevards haussmanniens et ses cafés enfumés, raviva les souvenirs de mon père. Nous logeâmes près de la Seine, dans un hôtel modeste du Marais, quartier gai où les drapeaux arc-en-ciel flottaient comme des promesses. Maël, fasciné, esquissait les passants, des couples mixtes, des solitaires élégants, une mosaïque d'identité. C'est comme un roman de Gide, murmura-t-elle.
serrant ma main. Le groupe de parole se tenait dans une salle anonyme. Cercle de chaises usées. Henri parla en premier. Sa voix chevrotante racontant Laurent. Élise. Le mensonge. Les autres écoutèrent. Hochant la tête, un veuf congolais. Une lesbienne bretonne. Un transgenre lyonnais. Le secret nous isole, dit la modératrice. La vérité nous unit. À mon tour, encouragé par le regard de Maël, je partageais notre histoire, la révélation, la dispute, la reconquête à Madrid. Mon père m'a appris que l'amour n'a pas de genre, seulement du courage. Après la séance, nous déambulâmes dans le marais, riant nerveusement. Henri nous offrit un dîner au Procope, le plus ancien café de Paris, où Voltaire et Rousseau avaient débattu. À nous, trinquait-il, levant son verre de Bordeaux. Pour la première fois, je vis en lui non un coupable, mais un survivant. Maëlle, radieuse, dessina sur la nappe nos 3 visages entrelacés, symbole d'une famille recomposée. Pourtant, le climax approchait. Invisible. Tapis dans l'ombre. De retour en Espagne, une lettre arriva, de l'avocat de ma mère. Un testament inédit. Élise avait tout légué à une association pour femmes battues, accusant implicitement Henri de négligence. Elle savait pour l'amant, expliquait le notaire. Et elle voulait que tu saches, Marine, avant de choisir ton chemin. La trahison frappa comme un coup de poignard. Ma mère, victime silencieuse, avait prévu ce jour. Je confrontai mon père à Sitges, furieuse. Tu l'as tué. D'une façon ou d'une autre, hurlai-je sur la terrasse. Le vent hurlant avec moi. Il ne n'y a pas. Oui. Par mon égoïsme. Mais je t'ai donné la vie. Et la liberté de ne pas répéter mes erreurs. Maël, témoin muet, intervint, assez. L'amour n'est pas un tribunal. Élise a choisi son silence, Henri. Son exil. Et nous, Marine, nous choisissons la vérité. La nuit fut tourmentée. Je quittai la maison, marchant seul sur la plage, les vagues léchant mes chevilles comme des regrets. Étais-je condamné à haïr? À trahir à mon tour? L'aube pointa, rose et impitoyable. Et avec elle, une résolution. Je revins, trouvant Henri et Maël endormis sur le canapé, enlacés comme un père et sa belle-fille. Pardonne-moi, murmurai-je. Nous allons honorer sa mémoire. Ensemble. Les mois suivants furent une reconstruction lente, tissée de fils fragiles mais résilients. Nous fondâmes une fondation en mémoire d'Élise, Femme en Lumière. Un refuge pour les compagnes de personnes LGBTQ+ en deuil, financé par la part d'héritage que j'avais contestée au nom de la réconciliation. Situé à Barcelone, dans un ancien couvent du quartier de Gracia, il devint un havre, atelier d'art-thérapie mené par Maël, cercle de parole inspiré de Paris, et même des cours de littérature française pour évoquer les amours maudites de Colette ou de Yourcenar. Mon père, actif malgré son âge, y racontait son histoire, aidant d'autres à briser leur silence. C'est ma pénitence, disait-il. Les yeux brillants. Et ma rédemption. Maël et moi. Nous fleurissions dans cette nouvelle vie. Nos journées étaient un poème vivant, matin paresseux où elle me réveillait avec des baisers caféinés. Après-midi à peindre dans l'atelier du loft. Soir à errer dans les marchés de la Boqueria. Cueillant des figues mûres comme nos désirs. L'amour. Autrefois tourmenté.
s'était muée en une tendresse profonde, ancrée dans la vulnérabilité partagée. Tu es ma France, me taquinait-elle, traçant du doigt la courbe de mon cou. Et moi ton Espagne, passionnée? Imprévisible. Nous parlions de l'avenir, un voyage en Provence? Peut-être. Pour planter des lavandes en hommage à Élise ou adopter un chat errant de Sitges. Baptiser Laurent en clin d'œil complice. Mais le drame, comme dans les opéras verdiennes, n'abdique pas sans un dernier acte. Un soir d'automne, alors que les feuilles des platanes de la Plaça Catalunya tourbillonnaient dans un vent froid, mon père nous convoqua d'urgence. J'ai un cancer, annonça-t-il simplement. Assis sur sa terrasse, un verre de pastis à la main. Pancréas. Inopérable. Le mot claqua comme un coup près. Maël étouffa un sanglot, je sentis le sol se dérober. Combien de temps, murmurai-je. 6 mois. Peut-être. Assez pour dire au revoir. La nouvelle nous frappa comme une vague scélérate. Henri refusa la pitié, pas de larmes inutiles. Vivons intensément. Nous l'emmenâmes en road trip le long de la Costa Brava, dans une vieille Citroën cabriolet qu'il avait restaurée. Les routes sinueuses, bordées de cyprès et de falaises abruptes, étaient un décor parfait pour nos adieux progressifs. À Cadaqués, village de Dali, nous dînâmes de fruits de mer, riant d'anecdotes sur les surréalistes. Laurent adorait Dali. Ce fou génial, se souvint-il. À Tossa de Mar, Maël le dessina sur la plage, capturant sa silhouette émaciée contre le bleu infini. Pour que tu restes avec nous, dit-elle. Moi. Je l'interrogeais sur tout, ses lectures préférées, les sonnets de Verlaine. Bien sûr. Ses regrets, seulement d'avoir trop tardé. Ses espoirs pour moi, que tu écrives notre histoire. Marine. Un roman. Comme ceux que tu traduis. Ces conversations, tissées dans le sel marin et le crépuscule, étaient des catharsis. Ton secret m'a changé, avouai-je une nuit. Sous les étoiles de Cap de Creux. Il m'a forcé à voir que l'amour est une révolution. Pas une reddition. Il serra ma main. Et toi? Tu m'as sauvée? Ma fille. Avec Maël. Vous êtes ma seconde chance. Le retour à Sitges fut poignant. Henri s'affaiblit. Mais son esprit restait vif. Nous veillâmes à son chevet. Alternant lecture de poèmes et musique du Piaf. Bien sûr. Pour la France. Et du flamenco pour l'Espagne. Maël composa une fresque murale dans sa chambre, nos vies entrelacées. De Toulouse à Barcelone. Un arc-en-ciel de couleurs vives symbolisant la résilience queer. C'est notre manifeste, expliqua-t-elle. L'amour transcende la mort. La fin vint doucement. Un matin de printemps. Alors que les amandiers fleurissaient en blanc pur. Henri s'éteignit dans son sommeil. Un sourire aux lèvres. Une lettre inachevée à la main, à Marine et Maël. Mes amours. Merci d'avoir illuminé mes ombres. Nous l'enterrâmes à Sitges. Sur une colline face à la mer. Près d'une plaque pour Laurent. La cérémonie fut intime, des amis de la communauté. Ma tante venue de Toulouse. Et nous deux. Liés par ce deuil qui n'en était plus un. Après. Le vide fut immense. Mais fertile. Maël et moi. Nous reprîmes le flambeau de la fondation. En y intégrant un mémorial pour Henri, secret libéré. Je commençai à écrire ce roman que vous lisez. Cher lecteur. Un hommage à ces vies entremêlées. L'Espagne. Avec sa passion latine. Et la France. Avec son élégance mélancolique. Fusionnaire en nous, un amour lesbien. Humain.
Éternel. Aujourd'hui. Sous le soleil de Barcelone, Maël et moi marchons main dans la main sur la Rambla. Les guirlandes de Noël scintillent à nouveau, rappelant ce soir fatidique. Ton père avait raison, murmure-t-elle, posant sa tête sur mon épaule. Ces mots nous ont tout changé. Et dans le vent, j'entends l'écho, une libération, une renaissance. L'amour, finalement, n'est pas une fin, mais un commencement infini.